Лыдӟисько, суредасько, физкультураен занимасько. Кык Лизаос Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь школае мыныны дасясь группае ветло. Ар ӵоже ми соосын вераськиськомы ни, мар со сыӵе школа, кыӵе луо дышетӥсьёс, кызьы астэ возьыны кулэ школаын. Собере школае мыныны мылкыдзы мед ӝутӥськоз шуыса, ми куд-ог дыръя дышетӥсьёсты но дорамы ӧтьылӥськомы, нырысетӥ классэ ветлӥсь пиналъёс дорамы ветлыло, верасько школа сярысь. Та садэ ветлӥз Максим Верижников но, туэ со но школае мыноз. Тон бусы пуме мынод, мон та бусылэн мукет пумаз султо. Лыдӟиськон пияшлэн та вакытлы тужгес бадӟым тунсыкез луэ, шуэ анаез. Али удмурт калык легендаосты лыдӟе, бӧрысь йырзэ шудонъёсын шутэтэ. Там в школе получаем новые знания. В школе учимся. В школе хорошо. А ещё в школе иногда бывают добрые учителя. Я хочу в школу. Максимлэн та кылъёсыз нырысь ик анаезлэн тыршемез. Со нылпи садын визьнодась луыса ужа. Соин визь-кенеш сётэмез ӵап интыяз. Валтӥсез соос пӧлысь парта сьӧры пуксись нылпиез шудонъёслэсь чутрак люконо ӧвӧл. Нош садын школа сярысь басьтэм иворез семьяын мурымытоно. Школае мыныны дӥськут но котыръёс ӵош басьтоно. Пинал ачиз аслыз кельшымонзэ бырйыны мед быгатоз. Нырысь солэн даже уг поты вал школае мынэмез, садикын умой шуэ вал. Собере ми солы шудыса кадь, вераса историос, мон верасько, мар вал школаын, папаез, сыӵе интересный историос школа сярысь. И каллен-каллен со заинтересовался, собере подготовительный курсъёс вал, и солы кельшиз отын, дышетӥсьёсыз но кельшиз, нылпиосын. И ваньмыз ӵош солы сыӵе кельшиз, но самой последней точка со вал костюм. Шудонъёслэсь палэнсконо ӧвӧл, шуэ нылпи психолог но. Школае сьӧраз басьтэм шудон юрттоз выль эшъёсын огкыл шедьтыны. Со сяна, пиналлэн одно шутэтскон дырыз но кыльыны кулэ. Ӧвӧл кулэ нырысетӥ классын трос кружокъёсты гожтыны. Основноез мед луоз, но ӧвӧл кулэ котькуд нунал ик сое, шуом, кытчы ке пыртыны. Саклык висъяно на солэн дышетскем потэмезлы, вань-а желаниез вообще ас понназ урокъёссэ дасяны. Малы ке шуоно, али стандартъёсъя школаын туж трос домашний уж сёткало ини первый классын ик. Тужгес валтӥсь ужпум — анай-атайлэн чиданэз. Ӵемысь ӵапак со ик уг тырмы, пусъе ӧнерчи. Чиданэз люкано луоз быдэс арлы. Ӵапак сомында кыстӥське школалэн куронъёсызлы дышон. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.